Amaqela ngamaqela aquka abakushishino lweteksi abaye kugcwala emswaneni komkhulu eMqhekezweni beqhakazela nesipho esiyinkomo kuba kaloku ongasekhoyo unkosikazi Nogcinile Mtirara naye ube yindlezana embele mde obusenyisa nabani na ongena ngesango. Zinintsi izinto ebeziqhuba phelalini ngakumbi ebethetha ngokuphandle ngomcimbi okulophulo-mthetho and ebengakhathaliseki noba ngumntakabani lowo wenza ulophulo-mthetho avele mpaha into yoba yena akayifuni loo nto and akayondlela abona ubungathi abantu bekufamba baphila ngayo. Kanti iqela lezopolitiko lona i-EFF ligqithisa amazwi ovelwano kusapho lithe kuyafuneka kuqiniswe ubuntloli khona ukuze izaphuli-mthetho ziphelelwe imiqolomba yokupheka amagumgedle okugwinta abantu. Senza zonke iinzame ezinokuqinisekisa into okokubana imeko yecrime kule ndawo iyehla and abantu bakuthi bazive bekhuselekile. Sifuna nje ukuyigxininisa into okokubana aba bantu benza ezi zenzo mabangaphumli because nathi asizophumla sawuqinisekisa uba sifaka necessary pressure kwisipolisa kuzo zonke i-security clusters. Kulindeleke ukuba neqela le-DA ligaleleke kweli khaya ukuzawulilisana nalo nawo onke amakhaya achatshazelwe bubugebenga ngobusuku bokubulawa kukankosikazi Nogcinile Mtirara. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwikomkhulu laseMqhekezweni eBityi ngaphandle kwaseMthatha eMpuma Koloni.